Mayap a yabak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king kapigaganakan kang San Buenaventura, Obispo at Doktor ning Banal a Kapulungan. Iyabe tala pu kaniting misa ring makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan nang Vizconde Reyes, Harvey Flores at ing kayang familia, Nova Joaquin, Pasita Nogoy, Ria Concepcion, at Gina Mallorca, antimurin, Alice Magno, Amelia Bonifacio at ing kayang familia, Annalyn Miranda, Arnold Zabala, Bagtas family, Carmelita Milet Vergara Ocampo at ing kayang familia, Dalia Dizon at ing kayang familia, Emily at Annalyn Pare at ing kayang familia, Erlinda Garcia, First Calcata Foundation Incorporated, Jesus Torres, Merly Bautista, Merlin Ferreira Sabella, Mirna David, Orlando Gatdula, Sheng Pangilinan, Saint Ferdinand Medical Arts Building, Saint Francis Academy, at ring pamilya Tulabing. Para king kayadwanan nang Asuncion Sampang, Danica Lacayanga, Donald Paul Dizon, Bilio Santos family, John Kenneth Nuki at Valerie Apple Balagtas, Lenny Papio, Lita Guanlao, Myla Victoria Amurao, Marciano and Clarita Arcega, Mirasol Ahos at ing kayang familia, Pamela Nicole Pelayo, Vincent Christopher Pare, Early Garcia, Pauline and Tricia Santos, Rachel Galang, para king kebaitan nang Aisa Trinidad Mercado. Para king malagwa nang kapaldanan, Bernadette Elagio, Angelita Valencia, Cons Quizon, Donna Katakutan, Evelyn Dungca, Flora Quizon, Florencio Garcia, Herbert Bais, Julieta Balagtas, Renato David, Victorina Galang, Winnie David, Rania Johara Guevara, Potenciano Amurao, at Jobert Katakutan. Para king kaladwa nang Bonnie, Francisco at Felicitas, Helen, Jean, Jesus, Jerwin, Joel, Jose, Mamerto, Felisa, Isagani, Priscilla, Herna, Robert, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan neng Reverend Father Ronnie D. Cao. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. Abe-abe yang pangiting banal a misa, at aduan misan pa ing grasyang makaparikil makibat karing kekatamung kayadwanan. King lagyu na ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritung Banal. Amen. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kambe ring kanya-kanya tang kayadwanan, yabe tamu king misang iti ing kapasalamatan nang Sister Angelita, Taytay Domingo, Hilario Domingo, a magmasusi king kayang birthday kaniting aldo, at king kayadwanan namang mipaldan ya ing kayang ima. Para mu naman king kapaldanan nang Robert Katakutan, at para king alang anggang kapaynawa nang Joel Malig Escribano. Balang metung kekatamu, mididi nang pamikatagun, king pamananggap kalam, makanyan tamung sukat iting ipagpasalamat at ikatula king bie. At antimurin nanu man itang kalam a pangibie ning Dios kekatamu, malati man o maula, iti ipagpasalamat tamu't ikatula. King mitmung kapakumbaban, pasyag tamu ing kapanisian kaniting misang miyampang king aldo nang kapiestan San Buenaventura, metung a obispu at pantas ning banal a kapulungan. Ba tang ini misadya't maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, pasyag tang mitmung kapakumbaban ing kekatamung kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu't king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pagkalub mu sana kekaming magmasusi ing kebaitan ning nuan a obispung i San Buenaventura, ing pakinabangnan mi ing makapagmulalang kabiasnan a kimtan na keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamabasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, gamitan ke ing Asiria anting palu-palu, ban parusan ke itang kamuan ku. Tuburan ke ing Asiria, ban lusuban ne ing bansang alang takut kanaku, ding taung pepasari king mua ku. Tuburan ke ban manyamsam, manako at ban dakurakan na la ring tau anting dinat king dalan. E makanyan ing isipan na, at e makanyan ing kapagnasan na. Atin yang sariling babalakan a mabagsik ing ari na ning Asiria. Makasadya yang manirang dakal a bansa. Mapagmaragul ya ing ari na ning Asiria. Ngana, aku mu ing makidapat kanyan. Masikan ku, biasa, at mautak. Leko ku la ring angganan a mamilatan karing bansa, at simsam ku ing sablang pibandian a tinipun da. Mengari kung toro a mendamusak karing taung manuknangan karin. Mengari lang pugad manuk ding bansa ning yatu, at kinua ku ing pibandian a tinipun da, kalupa ning pamangwa karing ebun a makatipun. Ala mang pakpak a dinalipakpak, ban akung pamatakutan. Alang asbuk a ginaga, ban mitakutan ku mosa. Dapot nganang migsalita ning Ginu, maygit ya pa wari ing palakul kesa king gagamit keya? Maygit ya pa wari ing lagari kesa king gamat a tatalan keya? Aliwa ing palu-palu ing mitatas king tau, ing tau ya ing mitatas king palu-palu. Padala yang sakit ing Ginung mayupaya, ban parusan na la ring tanam a ating masanting a pamikakatawan. Sakit lang alang patugut, milalablab king katawan da. ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. O Ginu, ding kekang memalen, karela lang lilipulan, at ding kekang pinili, karela lang alipitan. Ding mebalu ampon dayuan, pamaten da la, pati na ring anak a mengulilang tata. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Karelang sasabian, ing Ginu e na naman akakit ing kekatang daraptan, ing Dios ning Israel, iti e na apapansin. O balen ku, bakit mapurul ka isip? Mangmang, kapilan ka pa mabiasa? Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Dios ya ing makigawa king balugbug at mata. Balayu galang e ya makaramdam at manakit? Sasabianan no ring bansa, e no wari parusan. Ya ing taluturu ring sablang tau, ya wari ing alang balu. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e no painggulutan ding keyang memalen, nilakwan ding taung keya pakamalan. Ing e pamangabiran, magbalik karing piyukuman, at ding taung makatuliran, karela yang igalang. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa't matalino. Wa Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu itang Ibpa, nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birianan nang ning Anak makakilala keya. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ating aliwang taung sasabing, first impression da kanu kaku, supladu. O, siyempre naman, nung e ku ne man kilala metung a tau, atuan me wari. Aganaka ku tuloy inyang atsu ku king Salapungan Candaba, misan a aldo, atin kung alabasan, baka kabang mag-drive kung saken, inatu ke. O yan, king pamanatu ku, atin kung apatu. E ke apansin itang kambing, adalanan ke pala, mesagasa ya. O ita tuloy, melutu yang e oras. Nya pin inagkat na ku nita makibandi ketang kambing, pepakanan na ku. Manatu tamu. Banta e tamu luntong supladu o mapagmaragul. Dakal a paralan. Nung minsan keng amanu mu, mag-hi ka, makibat yang hello. O kaya kekatamu madalas, kumusta? Anyang kemung simpleng amanu, makanyan tamung manatu, mamie puge. Pero atin pang aliwang paralan. Itang pamangalamanu, pamaggalamanu. Neng kai mikaaliwa yang version, itang ausan tamung high five, o nung minsan apira tamu. Pero ating aliwa bang anta miwas kanu ketang germs, bang, banda pamagkalamanu, ing gagawan da ring aliwa itang ausan dang fist bump. Na king Facebook, memie lang twist. O, fist bump, fist bump. Itang makasakmal ya kaybat, balamu, party na itang makanyan. Balamu, e naman mitumbukan, mag-bump la nya, fist bump. Pero itang twist keng Facebook, dating kasing aliwa, bala na magloko la, e de pansinan. Pero potang mipag-fist bump, pati mipag-fist bump, palad ne kanita, atin ya palang sasakmalang pera. Neng kai 500, neng kai 1,000, neng kai migit pa e, neng kai nakakapal detang pera. Karin ya mu manginayang itang metung a tau minunang midian sanang pamikatagun tanggap grasya nung mekipag-fist bump ya. Anggang potang tagal-tagalan ne itang taung mamyeng pera. Mekad king banang tauli ing panagkat mu, atin o ala, ditak o maula, ustung atin tamung tinggap, mabiasa tamung magpasalamat at makanyan tamung maging matula. Uling agyang naman ing Ginu king metung a simpling pamikatagun, kabang manalangin ya, pisyag na ing pamagpasalamat king Ibpa. Uling nganang sinabi, Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing pepakilala karing mangabiasa at matalino. O Ibpa, uling iti ing sarili mung tula at kaburian. Mayagkat tamung king ebanghelyo, mekad potang itamu mismu atin tang tanggapang kalam, ing magpasalamat tamu at tumula. Pero lulualas ne ning Ginu ing pamagpasalamat, potang atin tamung ikit kalam a mipagkalub pati na karing aliwa, makanyan tamu naman sanang magpasalamat at tumula. At yan ing metung nang masanting a paganaka at panagkat a babie na kekatamu ning ebanghelyo, kaniting kekatang pamigunam king misang yampang tamu, kaniting aldo ning kapiestan nang San Buenaventura. Magpasalamat ta't iti ikatula, kalam a tinggap, malati man o maula. Mabalyaring kalupa tamu ing atin ya namang kwentu ing lagyung mipagkalub kang San Buenaventura. Obat kaya Dalia, obat kaya Amelia. Pengalindaryu da kayu? Pengalindaryu da kayu? Obat Dalia ing lagyu nang binye keka, Lola Dalia? E mu balu? Lola Mel, ot ika Amelia? Alang kwento? Ay, da siguru kitnan. Kalupa ning kanaku, atin yang kwento, Troni. Aku, adadake ke iti madalas. E, naging santo nya, nung pabinyag da ku, e da ku man buring pabinyag nitang sekretaryu ning parokya mi. Uli kanung e ya Christian name, ing Ronnie. Ala namang San Ronnie. Maliban na mu nung maging kung santo. Pero i tatang pala, idol ni Fernando Poe Jr. Pero mas pinili ning Ronnie itang palayo. Aliwa itang talagang lagyu, Ronwaldo o kaya Fernando. Itang Ronnie yang aburianan nang tatang binye kanaku. Kasi agyang i San Buenaventura, anya Buenaventura ing aus da kaya kasi nyang malati ya, sakitin ya. At ngeni rin kayang pengari, dela de kang San Francisco, bayang maulu. At anyang penalangin neng San Francisco, mipaldan ya iting anak. At atin yang amanung binanggit i San Francisco king Italian, o Buena Ventura, o good fortune. At iting kabaldugan na ning Buenaventura, good fortune. Nya ita na magtaka, obat inyang dagul ya i San Buenaventura, linub ya karing Franciscans. At anyang panaun na magdoktoral ya king University of Paris, Akayabe ne i Saint Thomas Aquinas at meging kakaluguran ne. At ilang adua, parehu lang matenakan karing kanya-kanya dang kongregasyon. Karing Dominican, si Saint Thomas Aquinas at si San Buenaventura, karing Franciscans. Mekadakal ya dapat ipagpasalamat i San Buenaventura. Ketang misan a aldo, kabang manos ya kanung pinggan, atin yang tinubud ing papa, magdala nang kupyang malutu, megawa yang kardinal. Kalupa nang Cardinal Ambo, i Saint Buenaventura. At e mu ita mekilala ing kayang turu, anya megi yang metung a pantas ning banal a kapulungan o Doctor of the Church. Pero mekad mulit-muli ya king metung a bage, anya dapat magpasalamat at iti ikatula, uli na ning kalam ning bie tinggap nang San Buenaventura at meging kasangkapan i San Francisco ning Assisi. Anyang idala de kang San Francisco ing malating anak a sakitin, a mipamalaguan pang Buenaventura, karetang amanung simbitlan nang San Francisco ning Assisi, o Buena Ventura, o Good Fortune. Panagkat ya ini ngeni kekatamu, na sana king kekatang pamibie-bie, itang kalam a kekatang tinggap, malati man o maula, sukat tamu iting ipagpasalamat at ikatula. Dapot panagkat na naman ning Ginu king ebanghelyo, aliwa mu itang tatanggapan tamung kalam, yang dapat tang ipagpasalamat at ikatula. Tumula tamu't magpasalamat nung akit tamung atin mu namang mipagkalub karing aliwa, lalu na karing mangalati, karing pakakalulu. Nung aman madalas tamung matula't pasalamat, uling atin tang kalam a tinggap. Pero ing Ginu king ebanghelyo, king kayang pamanalangin king Ibpa, migpasalamat ya, uling ikit nang atin yang depatan a kayapan, anggana karing taung musmus, na e megawa mipakilala karing mangabiasa't matalino. At karin ikit na ning Ginu, uling ini ing kayang tula ampo pang kaburian. Agkatan na kata ngeni ning Ginu king mebasang ebanghelyo, ing dinan tayang tula at tukyan ing kaburian na ning Dios a kekatang Ibpa. Lalu na potang atin tamung babie kalam, pati na karing musmus o mangalati, karing pakakalulu. At ing mismung bie tamu maging kalam ya sana, anggana karing aliwa, lalu na karing musmus, karing mangalati. At yan ing grasyang kekatamung aduan. Na sana king kekatang pamibie-bie, wa tutu, potang atin tatanggapang kalam, malati man o maula, ing Dios pasalamatan taya at iti sukat nang ikatula. Uling iti ing kayang kaburian. Manalangin tamu ngeni, ban ing Dios misan taya pang pasalamatan, at makanyan tamung tumula, uling e uling atin yang pigkalub a kalam, nune atin ya pang ipagkalub a kalam kekatamu't pati na karing aliwa. Malati man iti o maula, sukat ta iting ipagpasalamat, at kekatamu't lalu na king Dios, mamie iting tula. Manahimik tamu ngeni't misan pang yarap king Dios ning kekatang kayaduanan. At mangintulid tamu sanang mipaldan kumayap, kawangis nang San Buenaventura, king saup na namang San Francisco ning Assisi, a meging kasangkapan king pamipakayap ning Dios kang San Buenaventura at memeng dakal a pamikatagun, ban maging kasangkapan ya. At king bie, arapan ning Dios, magpasalamat at maging matula, uli na retang kalam a tatanggapan, malati man o maula. San Buenaventura, panalangin mu kami. Talakad ko pu ngeni para king panalangin ding malda. Kapatad, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mibulalag king kayang anak anting sulu ring sablang bansa, At aduan ta keya ing ipakilala no kekatamu ring lihim a e na pepakilala karing mangabiasa at matalino. Nga tamung manalangin. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para king banal a kapulungan Katolika, mika kasimplian ya sa at kababan a kalupa na ning karing anak, ban akilala ne't apakilala ing Dios king mabilug a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sa tatakpan a panimanman king Dios ning karelang pibandian at upaya, balang makapagplanu at makapagdesisyun masalese para king ikasaplala ring karelang memalen. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing kekatang kayanakan, manatili sa karela ing kababan, ban keta akilala re ing Dios at abalu ra ing pangapawi ning kabiasnan at talino at alang apanaligan nune mu ing pakalulu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan ban abalu mi ing kekang kaburian. Para kekata ngan, akilala ta sana king ing bukud mung tune degulan, ya itang binye na kekatamung Kristo. Ing sobranatural a bie ning Dios kapamilatan ning binyag at ding aliwang sakramento. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan ban abalu mi ing kekang kaburian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, at ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, at para king malagwa nang kapaldanan, Robert Catacutan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan ban abalu mi ing kekang kaburian. Yabe ya naman keng panalangin ining pengari nang lalaki ning asawa ning metung karing kakung pisan, ing mangubie Angel o Angel Hipolito Suba, mikutkut potang alas 2. Mananu sana king lugud at pakalulu ning Dios, mangitulid yang mipaligayan karin banua't milinang pamikatagun akamtan ing metung a biang alang angga. At ban dinan na katang kababan ning Ginu, kanita abalu tamu ing kayang kaburian, at pagkapilitan tuparan iti ban ing Dios kekataya namang pamatulan at ya naman dinan na katang pamikatagun, tanggap kalam, malati at maula, at iti sukat tang ipagpasalamat at ikatula, nga tamung manalangin. Ginu, dinan mu keng kababan ban abalu mi ing kekang kaburian. O lubus mayupayang Dios, pasulungan mu sa at papanatilian ing kekeng kababan, balu ming iti malagwang mabating, inya saupan mu ke sanang magkapilit parating mimingat king dalan a kapamilatan na akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ibatan king kekeng pibagalan at lugar. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mipaligayan ka sana kaniting sakripisyung matula ming yayain, king kapiestan ning Nuan a San Buenaventura, king kapamilatan na malyari kami sanang maging matampang alang-alang a daun keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan tayu ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka. Kapilan man ampon nukarin man, o Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat ing Ginu ming Jesucristo, birianan na king ing banal nang kapulungan, maging asin ne ning meto ketawan, sulu ne ning meto yatu, syudad a makatalakad babo ning metung a bunduk, ban kanita ring sablang tau abalu ra ing katutuan at mikabus la ngan. Baping miganap iting misyun, busal da ring sablang tau, pepalto me king balayan mu i San Buenaventura. At iya, minambag yang malalam a beluan karing banal a misteryo, ban kanita king kabiasnan a menibatan mu naman keka, maging sulugi yang saslag masala king ikaligaya ning kekang lagyu. Mipasalan king kayang turu at king kayang pamipatutu, kambe ring pusung pasalamat ampong mitutula, makiagum kami karing koro ning banua, ban ikanta mi yang alang patna ing dalit ning kapurian keka. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ing lagyu ning Ginu, ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya pu ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ka, Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Kristo mete ka, Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu't sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, kambe nang Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, ing kapariang Kapampangan, ing sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la, at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie, kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Kaniting aldo nang kapiestan San Buenaventura, gaganakan ya itang akuentu kung metung a baby karin king Sydney, Australia, ala pang pabulan, maka-hospital. Ngeni maigit neng pabulan kanyan, June 11 ya kasi mibait. Ipangadi para king malagwa at lubus nang kapalanan, Mateo Jonah Manalili de Leon. King kayadwanan ning kayang apu, i Atsing Lu Bonifacio Manalili, karin king Sydney, Australia. Sana ing balang metung kawangis nang San Buenaventura, king pamipakayap na, kawangis ku naman, at ding aliwa pang baby a masakit, king pamipakayap ning Dios, bigyan tang pamikatagun na ing mismung bie tamu, metung yang maulang kalam a sukat tang ipagpasalamat at ikatula. At sana king balang kaurasan ning kekatang bie, kaburian ning Dios yang kekatamung apamintuan, makarapat, bageng malati man o maula, at iti king binantauli, ipagpasalamat at king Dios makapamie mu namang tula. Maus tang ngeni king Ibpa, kanta taya ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Ginu tang Jesucristo, king kontekstu ning pamanalangin king Ibpa, pepasalamat uling ikit na ing mayap nang depatan, pati na karing musmus, karing mangalati, na e na gewa, karing mangabiasa, karing matenakan. Aduan tamu ngeni itang agatan ning Ginu ban makisulu king kayang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atsu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ding sinese mu kang Kristong mabie tinape, turuanan mu la naman sana king kapamilatan nang Kristong Maestro, ban king pamagmasusi ra king kapiestan na ning Nuan a San Buenaventura, atuklasan ding katutuan a tuturu mu, at tuparan da king mitmung lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mismu king Ebanghelyo, pasala nang papakit nung makananung arapan ning Ibpa king kekatang pamanalangin, ing sukat tayang pasalamatan, akit tamu itang gagawan nang mayap, malati at maula, kekatamu at pati karing aliwa, at king Dios at maging kekatamu't mamiang tula. Tanggapan tang ing bendisyun ning Dios at pakibatan ya ing panagkat ning kekatamung pamigunam kaniting misang daraun king kapiestan nang San Buenaventura. Magpasalamat ta't iti katula, kalam a tinggap malati man o maula. At aduan tamu ngeni ing grasyang pakayap king pamilatan na ning Indu tamu, ing Birhen Maria, kaniting aldo Miyerkules debosyun king Indu ning alang anggang saup, king kayang pamilatan, ing grasyang pakayap kekatamu namang akamtan. At nung makananu yang mipaldan kinayap i San Buenaventura, anyang ilapit de ring kayang pengari king kang San Francisco ning Assisi, makanyan ya naman sanang mamilatan. At nung makananung aku man yang malati ku't mesakit pebinyag, mamilatan la naman ding patron ming San Joaquin at Santa Ana. Ban mipaldan tamu't kumayap, lalu na ring anak a masakit, pakayapan na la naman ning Apung Ginu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Marapat mu, Dios, ing misan nakapangpurian at pasalamatan, karing kalam a pigkalub mu, malati man o maula, keka't pati na kekami, at karing aliwa mamiang tula. Dapot ing kalam ning pigkalub mu, mayapan mung maging kasangkapan ya ban kanita king kekaming pamibiebie, maging kami namang kalam king pamilya't pakari karing aliwang taung kekaming akakayabe, akatagmu, king inya sa atyat mu ring mayupaya mung gamat king lugud mu't pakalulu, tagkilan ming balang metung kekami. Migit lalu na ring anak a masakit, kaniting kapiestan nang San Buenaventura ban mipaldan mu naman at kumayap. Keka, O Dios, alang imposible, mayap ka't mayupaya, at gaganakan mi la, O Dios, ding aliwang masakit, ding masakit a miyembru ring kanya-kanya ming familia, masakit ming kamag-anak at kakaluguran, o maging ding aliwa a mimananubalang, lalung-lalu na ring anggang avid viewers, listeners ning radyo ning Archdiocese, ning DWBL 91.9 Bright FM, karing sablang makirake king misang iti nula pa man karin, makanyan mipagkalub ing grasya ban nanu man ing panamdamang sakit a pisikal, emosyonal, psychological, at spiritual, pangintuliran mung, O Dios, iti dinan kapaldanan at pakayapan meng lubus ing balang metung kekami. Aduan mi iti, O Dios, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. 12 Jesus, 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 Jesus. San Buenaventura, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Jesus pepaitas king banua, pakaluluan mu kami. Kristong dibinung talapakayap, pakaluluan mu kami. Sagradung Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. O pakayap nang pusung Jesus, pakaluluan mu kami. Atlung Jesus, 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 Jesus. King lagyu nang Jesus, dinan mu kaming kapaldanan, O Dios, at pakayapang lubus. King lagyu nang Jesus, pagkalub mu ing grasya ban makibat karing kekaming kanya-kanyang kayaduanan. King lagyu nang Jesus, ipagkalub mu ing grasya ban kamtan mi ing kapaldanan, kawangis ning tinggap nang grasyang San Buenaventura, king pamipakayap mu kapamilatan nang San Francisco ning Assisi, ketang pamipakayap mu naman kening kekang talasuyu, anyang mabinyag karin king parokya nang Santa Ana, anyang makanyan mamilatan ya man San Joaquin at Santa Ana. At pakayapan mu kami, O Dios, lalung-lalu na ring anak a masakit, at ibie mu ngeni ing grasya ban pangintuliran ming asundung dinan yang malala makabaldugan ing bieng pigkalub mu, kalam iting maging kasangkapan ban keka mu nya tula, kabud ing kaburian mu, O Dios, yang pakikuanan ming pamintuan. At atin mu namang agawang mayap a bage, ban karing aliwa mamie tula at keka, O Dios, mampang kapasalamatan king kalam a kamtan. Panuanan mu kami, bendisyunan, dinan kapaldanan. King lagyu na ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritung Banal. Amen. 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 Ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios, salamat. Dakal pung salamat, mayap a ugtu kekongan.